Трокай Борисовлэн синпелетэз азе сяськаос поныны Ижкарысь эм академиысь студентъёс, Кузебай Герд нимо гимназиысь пиналъёс но дышетӥсьёссы вуизы. Трос егитъёс туннэ ужрадын юнме ӧвӧл. Ужпум пуктӥськом егитъёс пӧлын тросгес вӧлмытыны та ужез. И соин ик Трокай Борисовез тодэ вайыса ужрадъёс ортчо медакадемиын но, Кузебай Герд нимо гимназиын но. Соос вот татчы пиналъёссы, татчы гинэ ӧз лыктэ, соос вуыса асьсэ дышетсконниосазы ещё учкозы на фильм Трокай Борисов сярысь. Гимназиысь пиналъёс Трокай Борисовлэн творчествоез, пӧртэм ӧръёсын вамышъёсыз сярысь асьсэ докладъёссэс лыдӟизы. Эм академиысь студентъёс медицина удысын тодэ ваёнъёссэ, со вакытэ сюлмаськытӥсь ужпумъёс сярысь. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз пусъё: удмуртлыклэн азинлыкез али будӥсь пиналъёс вылын. Мед утьыны быгатозы историез, но со историез азьлань мед нуозы. Именно озьы пӧрме, формироваться кариське гражданин, шуиськом асьме, со ведь патриотизм шуиськом, со огшоры гинэ кылъёс медам луэ, а именно куке нылпи уже пыре, ачиз уже пыре, ачиз мылкыд каре уже пырыны. Вот соку гинэ со качествоос солэн луозы. Трокай Борисовлэн вордӥськем дырысеныз 125 ар тырмонэзлы сӥзьыса, сӥлы карон ужрадъёс пӧртэм ёросъёсын радъясько. Алнаш ёросын, кылсярысь, Борисов нимо премия сётон вылысь люкаськылӥзы. Вуоно арня вискын Можгаысь Трофим Борисовлэсь нимзэ нуллӥсь педагогикая колледжын научно-практической конференция радъяськоз. Александр Бекузин, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.